La acaban de pasar root en el teléfono. Déjame mostrarles. Aquí tengo root. Binario 7, ¿ya? Binario 7. Eso. Aquí ya. Entonces, binario 7. Me acabo de pasar el root ahorita. Pasar. Yo lo pasé y me está prendiendo bien. ¿Está? Vamos a terminar el teléfono. Un ratito, por favor. La contraseña voy a cambiarla aquí ahorita. ¿Querés saber si está ayudante ese flasheo, ese ruteo, dar cuenta todo eso? También reparación email con Chimera, pero no tenía Chimera y puedo aprender rápido. Un ratito. Que me esperen. Ya, ¿tú qué dices? 72. Ya. 75. Sigue. ¿Cuánto? 34. 34, 40. 72, 75, 34, 40. Ya. A los que están viendo este video podrán ver que la contraseña es aquí. ¿Sí? Es la contraseña. Está. Y establecer contraseña. No. Era aceptar. Descomprimido. Extraer aquí el fichero y la contraseña. Dime. ¿Para el 4.3 2007 única? No. No. Descomprimir nada más. Esto se va para el canal. Vemos que nos prendió el teléfono. Siguiente. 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 Conectando el wifi. No lo digo yo.
Vamos a descargar la imagen. Descargamos. Dueño activo, depuración activo y vamos a Magic y sí nos permite. Ras Magic, ya tenemos experiencia Super Sur. Permitir. Está. Y vamos a la chimera. Creo que está un poco mal tirole con la base. Está medio tirole con la base. Vamos a ver. Que se mueve cada rato. No sé, pues si es tu hijo cae eso. Yo me olvido. Tu crío es, güey. Ya reparamos. La hueva. Y voilà, está reparado ya. Solo nos falta parchar. Rafa, es lo que ves, madre. Estoy grabando y perdón. Perdón, Rafa. Ahora va a salir Voy a quitar yo ahora. Rafa, para hoy. Ya. ¿Qué pasa? Más eficiente. Sí. ¿Cuánto tiempo? Ujú. ¿Cuánto tiempo? 20 minutos. ¿Se borra todo? Sí. Sí. 20 minutos se borra todo. Packs. Disculpen. De la gente ahí, como siempre, con el movimiento. Continuar.
Zona para retirar. Vale, Chino Root. 150. Y ya está. Está reparado. Que no. Bueno, espero que les sirva y gracias. Suscríbase, dale like.